פיין, אונז האלט מיר דא, דף ל' ה' עמוד ב', אונז לערנען מיר וועגן תפילין, מיר האלטן דעם סוגיא פון תפילין, און מען האלט, אמר רב שמואל בר בידרא, אמר רב אמרי לה אמר רב אחא אריכא, אמר רב הונא ואמרי לה, אמר רב מנשיא אמר שמואל, תפילין, מאימתי מברך עליהן? ווען מאכט מען די ברכה אויף תפילין? משעת הנחתן, ווען מען טראגט עס. פשט איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, משמע אז ערשט טוט מען אן די תפילין נאך מאכט מען א ברכה, דאס איז קעגן אלעס וואס אונז ווייסן מיר וועגן ברכת המצוות, גמרא ואמר רבי דאמר שמואל כל המצוות כולן מברך עליהן עובר לעשייתן, אז אז די ברכת המצוות דארף מען מאכן פאר מען טוט די מצוה, איז אויב אזוי פארוואס איז תפילין מאכט מען א ברכה נאכדעם וואס מען לייגט און טוט עס אן, איז אביי ורבא אמרי תרווייהו. יא. יא יא. להניח. דאס דאס באדערט די גמרא בכלל, וואס די גאנצע idea דא פון מאכן נאכדעם, דאס מאכט נישט קיין sense. די גמרא אביי ורבא דאמרי תרוייהו משעת הנחה ועד שעת קשירה. בעצם די מצוה איז נישט לייגן תפילין. די מצוה איז וקשרתם. קשרתם מיינט א קשירה. איז וועגן דעם דארף מען ערשט לייגן די תפילין, הנחתם מיינט לייגן במקומו, און נאכדעם ווען מען גייט מאכן די קשר, ווען מען גייט עס מען גייט עס מהדק זיין, איז יעמאלט מאכט מען די ברכות, וועגן דעם ערשט לייגט מען די תפילין אויף די האנט, אין די פלאץ ווי מען דארף, און נאכדעם מאכט מען ברכה פאר די קשירה. אמר רב חסדא, סח בין תפילה לתפילה, אויב איינער רעדט אויס צווישן תפילין של יד און תפילין של ראש, יא די singular פון א תפילין אדער תפילים איז תפילה. סח בין תפילה לתפילה, איינער רעדט און רעדט אויס און צווישן תפילין של יד און תפילין של ראש, חוזר ומברך, דארף ער מאכן נאך א ברכה, דארף ער נישט נאך מאכן נאך א ברכה, דארף ער איבערמאכן די ברכה אויף של ראש. איז משמע בעצם אז סח אין לא סח לא. משמע אזוי, בעצם מען מאכט איין ברכה אויף של יד און אין של ראש, מען מאכט איין ברכה, און ווען מען מאכט די ברכה אויף של יד איז דאס כולל אין זיך אויך די להניח תפילין איז כולל אין זיך אויך די של ראש, אזוי האלט די בבלי לכאורה, פשטות איז מחלוקת בבלי און ירושלמי. לויט די בבלי, און דאס גייט ווערן מבואר דורך די גמרות וואס מען גייט יעצט לערנען אזוי ווי רשי, איז לויט די בבלי מאכט מען א ברכה אויף של יד און די ברכה איז מוציא נישט מוציא, איז כולל אין זיך די של ראש, און וועגן דעם טאר מען נישט אויסרעדן צו די של ראש, ווייל דעמאלטס גייסטו קאלע מאכן די ברכה, און וועגן דעם אויב סח בין תפילה לתפילה, חוזר ומברך מאכט ער נאכאמאל די ברכה אויף של ראש, ווייל די ברכה פון של יד גייט שוין נישט carry ען צו די של ראש. אה, אין הכי נמי. אין הכי נמי, אויב אויב דו גייסט האלטן למעשה אז מען גייט מאכן צוויי ברכות, איז נישט די זעלבע דרגה פון נישט מעגן אויסרעדן. יא, גערעכט. איז אמר רב חסדא סח בין תפילה לתפילה חוזר ומברך. גמרא סח אין, לא סח לא. והא שלח רב חייא בריה דרב הונא משמיה דרבי יוחנן, על תפילה של יד אומר ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין על תפילין של ראש אומר, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין, איז דאך משמע אז של ראש האט א באזונדערע ברכה. איז אויב של ראש האט א באזונדערע ברכה איז אפילו לא סח, איז קומט אויס אז ס'האט אן אייגענע ברכה. דא איז משמע נאר ביי סח בין תפילה לתפילה חוזר ומברך. און רבי יוחנן זאגט אז ס'איז דא א באזונדערע ברכה פאר של ראש. אביי ורבא דאמרי תרוייהו, לא סח מברך אחת, אויב מען רעדט נישט אויס מאכט מען א ברכה איין ברכה, להניח תפילין אויף של יד, און דאס איז כולל אין זיך אויך די של ראש, אבער אויב סח מברך שתיים, אבער אויב האט ער אויסגערעדט דאן מוז מען מאכן צוויי ברכות, איין ברכה אויף של יד להניח תפילין, און נאכדעם נאך א ברכה אויף של ראש על מצות תפילין, ווייל די להניח תפילין פון די של יד carry ט נישט די של ראש ווייל דו האסט מפסיק געווען, עס דארף מאכן א ברכה על מצות תפילין אויף של ראש. ניין. ניין. סח. איין מינוט, איין מינוט. תנא, סח בין תפילה לתפילה, עבירה היא בידו, וחוזר עליה ומוחה מלחמה. עס איז א עבירה, און און מען טאר נישט אויסרעדן צווישן יד און צווישן ראש, און עס איז חוזר ומוחה מלחמה, מוחה מלחמה, א ירא ורך הלב מעבירה שבידו, איז אפילו נישט קיין גרויסע עבירה, אפילו אזא עבירה וואס איז לכאורה נישט אזא גרויסע עבירה, איז דאס איז דאס איז אן עבירה, מען טאר נישט אויסרעדן צווישן יד און צווישן ראש. יא, וואס זאגסטו? נאכאמאל, דו זאגסט אז טאמער טאמער האט ער אויסגערעדט מאכט ער א א מצות תפילין פארקערט. טאמער האט ער אויסגערעדט צווישן של יד און של ראש מאכט ער ביידע ברכות נאכאמאל ביי של ראש. דו זאגסט מיך דאס וואס דו ווייסט, ווייל אזוי האט מען דיך אויסגעלערנט, און ביסט גערעכט אויך. נאר איך ווייס נישט צו דאס זאגט דא די גמרא. די גמרא זאגט אזוי, סח אין, לא סח לא, און משמע פון רבי יוחנן אז ס'דא א באזונדערע ברכה פון של ראש across the board אפילו לא סח. ענטפערט די גמרא ניין. דער רבי יוחנן רעדט ביי סח. אז רבי יוחנן רעדט ביי סח. יעצט. נאכאמאל, ס'איז דא וואס לערנען אזוי, תוספות, ס'איז דא וואס לערנען אזוי. יעצט בעצם, רבי יוחנן אליין לכאורה האלט, אזוי ווי די קשיא פון די גמרא, אין ירושלמי איז מבואר לכאורה, אז מען מאכט א באזונדערע ברכה פון של ראש אייביג, ס'האט נישט מיט סך, ס'האט נישט גארנישט. רבי יוחנן, אבער אביי ורבא האלטן אז אזוי האלט רבי יוחנן. על כל פנים, איז דא דא א מחלוקת, למעשה, וואס איז מבואר דא אין די בבלי, איז אז מען מאכט איין ברכה פון של יד און של ראש די זעלבע ברכה להניח תפילין, און אויב לא סח מברך אחת, סח מברך שתיים, און די אמת איז אויב סח מברך שתיים איז משה חיים גערעכט, לכאורה אפילו נישט קיין פראבלעם, קוק אין רשי. סח בין תפילה לתפילה, ולא בירך על של ראש, אלא סמך על ברכה ראשונה, דאס איז אן עבירה. איז תוס' מדייק, אז רשי האלט, אז אויב איינער וויל נעמען א קאווע און צווישן תפילת של יד און תפילת של ראש, און ער וועט מאכן נאך א ברכה פון של ראש, איז טאקע נישט קיין עבירה. ווען איז דאס אן עבירה? יעצט איז עס א חידוש, meaning, עס איז אלץ גרויסע חידושים, אבער, meaning, זאכן זענען חידושים ווייל מען ווייסט נישט, אבער. עס ווענדט זיך אין רשי לשיטתו אויכעט. ס'איז דא די מחלוקת רשי און תוס', דאס האט ארי פריער מעורר געווען, אויב איינער האט יא גערעדט, וויפיל ברכות מאכט ער אויף של ראש? איז די פשוט'ע וועג פון לערנען די גמרא איז אז מען מאכט אויף די של ראש נאר איין ברכה, על מצות תפילין. יא, לא סח מברך להניח אויף ביידע, סח מאכט ער על מצוות אויף די של ראש. תוס' מדייק אבער אז שטייט חוזר ומברך איז משמע אז מען מאכט נאכמער א להניח אויך אויף די של ראש. און מיט על מצוות, מאכט צוויי. און דעמאלטס קען זיין אז קען זיין אז נישט מעגן אויסרעדן, עס איז נישט מעגן אויסרעדן anyway, meaning ס'איז anyway אן עבירה. okay, לאמיר גיין. גייען מיר ווי האלטן אונז דא? תנא, כשמניח, מניח של יד, ואחר כך מניח של ראש. כשחולץ, חולץ של ראש ואחר כך חולץ של יד. so, ווען מען לייגט תפילין לייגט מען ערשט של יד, מען טוט אויסעט, טוט מען אויסעט ערשט די של ראש. זאגט מיר רבי ישלם, כשמניח מניח של יד ואחר כך מניח של ראש, דכתיב וקשרתם לאות על ידך, והדר והודרת את בין עיניך. פיין, די סדר הפסוקים איז, אז מען טוט ערשט אן די של יד, נאכדעם טוט מען אן של ראש. אלא כשחולץ, חולץ של ראש ואחר כך של יד. ווער זאגט אז מען טוט אויס, דארף מען ערשט אויסטון די של ראש? זאגט מיר אמר רבה אמר רב הונא, אמר רבה, רב הונא אסברה לי, אמר קרא והיו לטוטפות בין עיניך, וואס איז לשון רבים? אז זיי זאלן זיין לטוטפות בין עיניך, כל זמן שבין עיניך יהיו שתיים. אז והיו, אז בין עיניך זאל זיין שתיים, און וועגן דעם איז איז טוט מען ערשט אויס די של ראש. תנו רבנן. תפילין מאימתי מברך עליהם. מאימתי מברך עליהם. פריער האט די גמרא געלערנט די מאימתי מברך עליהם בשעת הנחתן מיינט ווען פון ווען דו טוסט אן די תפילין. דא פארשטייט האט די גמרא לכאורה די זעלבע statement ווי פריער, און די גמרא און מען לערנט אריין א אנדערע מהלך דא. וואס הייסט מאימתי מברך עליהם? פון ווען צופרי מברך עליהם? משעת הנחתן. משעת הנחתן מיינט פון די צייט וואס איז דא א מצוה צו גיין תפילין. פריער האט מען געזאגט משעת הנחתן מיינט פון ווען דו טראגסט שוין די תפילין פאר די קשר, יא? דא זאגט די גמרא משעת הנחתן מיינט פון ווען ס'איז א מצוה צו גיין תפילין. כיצד? היה משכים לצאת לדרך, ומסורו שמא יאבדו. ער איז משכים לצאת לדרך פאר פאר משיכיר, איז דעמאלטס נאכנישט קיין זמן תפילין. איז דעמאלטס מאכט ער נישט קיין, איז ער טוט עס אן פארוואס? ווייל ער טוט נישט אן לשם מצוה, ער טוט עס נאר אן ווייל מסורו שמא יאבדו. איז דעמאלטס מניחן, קען ער עס יעצט אנטון שלא לשם מצוה, כשיגיע זמנם, ווען ס'וועט אנקומען די זמן תפילין, איז דעמאלטס ממשמש בהן, וועט ער עס touch ן, און דעמאלטס מברך עליהם. דאס הייסט משעת הנחתן, משעת הנחתן מיינט אז מברך עליהם נאר נישט ווען ער טוט עס בפועל אן, נאר משעת הנחתן מיינט ווען ס'איז דא א מצוה צו גיין תפילין. און ממילא אויב ער טוט אן תפילין פארטאגס, איז דעמאלטס מאכט ער נאר די ברכה, יא ער מאכט די ברכה משעת משעת די מצוה, משעת המצוה צו גיין תפילין, און ער איז ממשמש, און דאס איז ער מקיים א מצוה מיט דעם. okay. ועדיין בס' מניחא. ער טוט אן תפילין פירע פארטאגס. פירע פארטאגס טוט ער אן אן א ברכה, ווייל ס'איז נאכנישט בשעת הנחתן. יא, דאס איז נישט בתורת הנחתן, דאס איז בתורת שמירה, דאס איז נישט בתורת הנחתן. יעצט ווען ס'ווערט א מצוה. five thirty ווערט משיכיר, איז דא א מצוה, איז דעמאלטס מאכט ער א ברכה להניח תפילין, ער דארף נישט אויסטון און אנטון די תפילין נאכאמאל, ער קען לאזן די תפילין אויף זיך, מאכן א ברכה להניח תפילין, ממשמש זיין, און finished. עד עד מתי מניחן, ביז ווען מעג מען גיין תפילין? עד שתשקע החמה ביז די שקיעה. דאס מיינט ביז די צאת הכוכבים. רבי יעקב אומר, עד שתכלה רגל מן השוק. ביז נאכדעם, ביז אפילו אין חנוכה זאגט מען דאס מיינט א האלבע שעה אריין אין נאכט. וחכמים אומרים, עד זמן שינה, ביז מען גייט שלאפן. יעצט, וואס וואס טוט זיך דא? יעצט, אונז גיימיר זען אויף עמוד ב', אונז גיימיר זען אויף עמוד ב', אז ס'דא א גרויסע שאלה, ס'דא מחלוקת תנאים, אויב לילה איז זמן תפילין אדער נישט. פיין, יעצט, אויב לילה איז נישט זמן תפילין, האט מען נישט וואס צו גיין תפילין ביינאכט. וועגן דעם, די תנא קמא וואס זאגט אז בשעת שקיעת החמה דארף מען עס אויסטון, איז לכאורה ער האלט אז מן התורה איז לילה לאו זמן תפילין, ממילא דארפסטו עס אויסטון, מ'טאר נישט גיין תפילין ביינאכט. טאר מען נישט גיין קיין תפילין? יא. האסט נישט וואס צו גיין תפילין ביינאכט. האסט נישט גארנישט דערפון, ס'איז אזוי ווי עסן מצה, מצה פורים, ס'קומט נישט אריין. מילא אנטון דארפסט מאכן א ברכה. יא, אבער ניין, אויב ס'איז נישט מיין תפילין, אויב ס'איז נישט מיין תפילין, האסט נישט קיין רעכט צו גיין תפילין. so לאמיר דאס זען א מינוט, אבער ניין, ארי, לאמיר קלאר מאכן. די תורה שטייט ושמרת את החוקה הזאת למועדים ימים ימים. איז לויט די מאן דאמר וואס האלט לילה לאו זמן תפילין, איז א חלק פון די שמירת מצוות תפילין איז אז מען טוט עס נישט אן ווען עס איז נישט די צייט. יא meaning אויב דו פראוועסט שבת אויף מאנטאג האסטו מחלל שבת געווען, right? ווייל ס'איז נישט שבת. און פארקערט די תורה זאגט זיי מקפיד צו האלטן די זאך ווען מען דארף. און מימים ימימה ומימים ולא לילות לויט דעם מאן דאמר איז לויט אים טאר מען נישט גיין תפילין ביינאכט ווייל פארקערט דו דארפסט שומר זיין די מצוה נאר ווען די מצוה איז. און וועגן דעם רבי די תנא קמא וואס זאגט אז משתשקע חמה דארף מען אויסטון איז לכאורה ווייל ער האלט אז מן התורה איז איז לילה לאו זמן תפילין ממילא איז דאס על כרחך רבי יעקב און די חכמים וואס זאגן צי ס'איז זמן שינה צי ס'איז תכלה רגל מן השוק האבן נישט קיין פראבלעם אז דו גייסט תפילין ביינאכט זיי האבן א אנדערע פראבלעם. פיין. עס גייט נתברר ווערן אז דא איז א פראבלעם אז אפילו אויב איך האלט לילה איז יע זמן תפילין, נאך אלץ טאר מען נישט גיין תפילין ביינאכט, פארוואס גזירת חכמים שמא יפיח בהם. יא, וועסט איינשלאפן, שמא יפיח בהם, איז דאס. איז לכאורה איז יא, ס'איז מסתבר אז איך האב יעצט געלערנט די תוס'. יא, so איך האב געלערנט די תוס'. פיין, דאס איז די לעצטע תוס' זאגט. רבי יעקב וחכמים, סבירא להו דלילה זמן תפילין, אלא חיישינן לשמא ישן בהן, ועביד רבי יעקב הרחקה טפיים מדרבנן. און די מחלוקת רבי יעקב און די רבנן איז, וואס די שיעור הרחקה איז. צי מען דארף, יא, דאס איז לכאורה די מחלוקת דא, צווישן די תנא קמא וואס האלט אז לילה לאו זמן תפילין וועגן דעם דארף מען עס אויסטון ביי די ביי די ביי צאת הכוכבים, און רבי יעקב און די רבנן וואס האלטן ביידע אז לילה איז יא זמן תפילין, און ער זאגט תכלה רגל מן השוק, און ער זאגט זמן שינה. okay. מודים חכמים ורבי יהודה ורבי יעקב שמחלצין איז אפילו רבי יעקב און די חכמים האלטן ביידע אז צווישן די צאת און תכלה רגל מן השוק מעג מען גיין תפילין, אבער זענען מודה אז אויב איז געגאנגען בית כסא שמחלצין לצאת לבית הכסא או להיכנס לבית המרחץ ושקעה חמה שוב אינו חוזר ומניחן און אין די האלבע שעה וואס ביידע פון זיי האלטן אז מען מעג נאך גיין טבילן אבער אנטון תפילין טאר מען שוין נישט. אמר רב נחמן הלכה כרבי יעקב. רב חסדא ורבה בר אבינא מצלי בהו באורתא. אה, רב חסדא ורבה בר אבינא האבן געדאווענט מעריב אין די תפילין. און דאס איז לכאורה נאך די צאת, און ממילא האבן זיי געהאלטן אדער ווי רבי יעקב אדער ווי די חכמים, זיכער נישט ווי די תנא קמא. איכא דאמרי, אין הלכה כרבי יעקב. אז די הלכה איז נישט ווי רבי יעקב נאר ווי וועם נאר ווי די תנא קמא. איי, והא רב חסדא ורבה בר אבינא מצלי בהו באורתא, און לכאורה ווי האבן זיי געמעגט טבילן ביינאכט, און זיי האבן געזען לויט די תנא קמא מוז מען אויסטון די תפילין. גמרא פליג, זיי דינגען זיך. פשט איז אזוי, די גמרא פסק'נט אז לילה לאו זמן תפילין, אזוי וואלט אויסגעקומען לויט די צווייטע איכא דאמרי. אז די גמרא פסק'נט לילה לאו זמן תפילין, איי רבה בר אבינא, רב חסדא רבה בר אבינא, זיי פסק'נען לילה יא זמן תפילין ווי רבי יעקב. זאגט די גמרא מי אמר רבה בר אבינא הכי אז מען מעג גיין תפילין נאך די צאת הכוכבים? והאמר רבה בר אבינא ספק חשיכה ספק לא חשיכה, וואס איז ספק טאג ספק נאכט, בין השמשות, לא חולץ, מען דארף נאכנישט אויסטון די תפילין, ולא מניח, און מען טוט נישט אן. און משמע פון דעם, דאס איז דווקא. ספק חשיכה, וואס איז וודאי חשיכה איז דעמאלטס יא חולץ, איז אויב אזוי זעהסטו אז לילה, זעהסטו אז לילה איז לאו זמן תפילין, יא ווייל ער זאגט דאך דא, וואס זאגט ער דיך? אז וודאי חשיכה חולץ, וודאי חשיכה חולץ, דאס איז נישט ווי רבה בר רב הונא אליין וואס איז געגאנגען געדאווענט מעריב ביינאכט מיט די תפילין. מראות מערב שבת זעט מען. אה, דארט רעדט מען פון ערב שבת. ערב שבת, שבת איז לאו זמן תפילין, און ממילא וודאי חשיכה דארף מען אויסטון די תפילין. זאגט די גמרא, האלט א second. זאגט איך פארשטיי נישט, מאי קסבר? אי קסבר לילה זמן תפילין, איז דעמאלטס האלט ער שבת נמי זמן תפילין. אויב האלט ער ווי רבי יעקב, אויב האלט ער ווי רבי יעקב אז לילה איז זמן תפילין און וועגן דעם דארף ער נישט אויסטון די תפילין אפילו וודאי חשיכה, און וועגן דעם דאווענט ער מעריב אין די תפילין. אויב האלט ער לילה, איז קומט אויס ווייל ער האלט לילה זמן תפילין. אויב האלט ער לילה זמן תפילין האט ער שבת אויך זמן תפילין, פארוואס? ווייל ס'קומט פון די זעלבע מקור. ניין, זאגט ער, ס'קומט פון די זעלבע מקור. יא, ניין, קוק, לאמיר זען. מאי קסבר, אי קסבר לילה זמן תפילין, שבת נמי זמן תפילין. אי קסבר שבת לאו זמן תפילין, לילה נמי לאו זמן תפילין. פארוואס? דמהיכא דממעטי שבת, מהתם ממעטי לילות. די זעלבע מקור וואס זאגט אז שבת איז לאו זמן תפילין, זאגט אויך אז לילה לאו זמן תפילין. און ממילא אויב דו זאגסט אז וודאי חשיכה רעדט ערב שבת בין השמשות, וודאי חשיכה מיינט ערב שבת ביינאכט, איז מוז מען אויסטון די תפילין ווייל שבת לאו זמן תפילין, איז דעמאלטס גייט ער האלטן אויכעט אז לילה איז די זעלבע זאך. דתניא ושמרתם את החוקה הזאת למען ימים ימימה. יומם ולא לילות, מי יומם ולא כל יומם, פרט לשבת ויום טוב, דברי רבי יוסי הגלילי. עס קומט אויס רבי יוסי הגלילי, וואס ער לערנט אז יומם ולא לילות, ער לערנט מי יומם ולא שבתות. איז אויב אזוי, אויב דו האלטסט אז מן התורה איז שבת לאו זמן תפילין, איז דו האלטסט אז מן התורה לילה לאו זמן תפילין. לאמיר ענדיגן די ברייתא רבי עקיבא אומר לא הניח חוקה זו אלא לפסח בלבד. רבי עקיבא האלט אז שבת איז זמן תפילין, לכאורה, און לילה איז זמן תפילין, איז ממה נפשך. pick a side, pick a team. זאגט די גמרא ניין, נפקא ליה מאי דנפקא ליה לרבי עקיבא, דתניא רבי עקיבא אומר יכול להניח אדם תפילין בשבת ויום טוב, תלמוד לומר והיה לאות על ידך בין עיניך, מי שצריכים אות, יד שבת ויום טוב שאין גופן אות. איז רבי עקיבא האלט אז די שבת און יום טוב גייט מען נישט תפילין מן התורה, שבת לאו זמן תפילין מן התורה, פארוואס והיה לאות על ידך, און שבת אליין איז א אות, און דארף מען נישט צוקומען צו תפילין. אבער רבי עקיבא האלט אז לילה איז יא זמן תפילין מן התורה, און ממילא רבה בר רב הונא וואס איז געגאנגען תפילין ביינאכט, איז געגאנגען תפילין ביי מעריב, ער האלט אז לילה איז זמן תפילין מן התורה, נאר מדרבנן דארף מען עס אויסטון, אדער ווי רבי יעקב אדער ווי די חכמים. און שבת, וודאי חשיכה דארף מען עס אויסטון ווייל ער האלט ווי רבי עקיבא אז אז שבת איז א אות. איז beautiful. אמר רבי אלעזר, כל המניח תפילין אחר שקיעת החמה עובר בעשה. איינער וואס טוט אן תפילין נאך די שקיעה, again, דאס גייט לויט רבי יוסי הגלילי פארשטייט זיך, וואס רבי יוסי הגלילי לערנט ארויס ושמרתם את החוקה הזאת למועדים ימים ימימה יומם ולא לילות, איז לויט רבי יוסי הגלילי ושמרתו איז א איז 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 אדער א לא תעשה אדער עשה, דאס גיימיר זען. כל המניח תפילין אחר שקיעת החמה עובר בעשה, רבי יוחנן עובר בלאו. זאגט מיר לימא, וואס איז די מחלוקת צו איז עובר א לאו אדער עשה? ברבי אבהו אמר רבי אילעא קמיפלגי דאמר רבי אבהו אמר רבי אילעא כל מקום שנאמר הישמר פן ואל, צו שטייט איינע פון די דריי לשונות הישמר פן ואל, אינו אלא לא תעשה, מר אית ליה דרבין וועגן דעם זאגט רבי יוחנן אז ס'איז א לא תעשה, און מר לית ליה דרבנן וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז א עשה, ער האלט אז ושמרת איז א עשה, דאס איז די מחלוקת, האלט מיר ווי רבי אילעא איז ושמרת א עשה אדער א לא תעשה? זאגט מיר לא, כולי עלמא אית להו דרבין. אמר רבי אילעא, והכא בהא קמיפלגי, מה סבר הישמר דלאו, לאו הישמר דעשה עשה, מה סבר דעשה נמי לאו. מורא'דיגע אינטערעסאנטע שאלה. פשט אזוי, דא שטייט הישמר, וואס איז די הישמר? ושמרת. ושמרת את החוקה הזאת, רעדט מען פון א עשה, פון די עשה פון תפילין. דא רעדט מען נישט פון נישט טון עפעס, דא רעדט מען פון יא טון עפעס. אז דו זאלסט נזהר זיין צו גיין תפילין אין די זמן תפילין. און יא און נישט און נישט די זמן. אבער די נקודה דא איז אז די שמירה דא איז, יא, לאמיר זאגן אזוי, אין קריאת שמע זאגט מען, השמרו לכם, פן יפתה לבבכם. דארט איז דא פן מיט הישמר, יא? אבער דארט רעדט מען פון א לא תעשה, right? דארט רעדט מען נישט, השמרו לכם פן יפתה לבבכם, וסרתם ועברתם אל אחרים. דארט רעדט מען פון א לא תעשה. דארט איז די הישמר איז טאקע א לאו. אבער דא ושמרת את החוקה הזאת רעדט מען פון א עשה, און ממילא איז דא דא א שאלה, הישמר די עשה איז א עשה, אזוי האלט רבי אלעזר, און רבי יוחנן זאגט ניין, הישמר איז אייביג א לאו, און דא דא א נייע לאו נישט צו גיין תפילין שלא בזמנו, און דאס איז אפילו ווען מען רעדט פון א הישמר די עשה, אבער לעולם א הישמר די לאו איז כולי עלמא מודה איז א לאו. אבער ואמר רבי אלעזר, אז אפילו איך האב יעצט געזאגט אז ס'איז א עשה, אם לשומרן מותר. אויב ס'איז ביינאכט און איך טו אן תפילין נישט לשם מצוה, דאס מעג איך. אפילו עס איז אסור מן התורה, דארף דאס פארשטיין, ס'איז אסור מן התורה צו גיין אנצוטון תפילין ביינאכט, לויט רב אלעזר, ס'איז אסור מן התורה צו טון תפילין ביינאכט, לכאורה ווייל פאסט ווי רבי יוסי הגלילי, אבער מיט דעם אלעם, לשומרן מותר. אמר רב הונא, הוה יתיבנא קמיה דרב אשי וחשך. דא דא א גרויסע באלאגאן אין די גירסא. א גרויסע באלאגאן אין די גירסא. והוה מניח תפילין. לאמיר אזוי גורס זיין. ווייסט דער רשי נישט גורס אזוי. רשי איז גורס. וואס? ער זאגט דא אין די זייט אז רשי, איין מינוט, דלא כרשי, יא. okay, והניח תפילין, רב אשי האט געלייגט תפילין ביינאכט, ואמרי ליה לשומרן קבעי למר, כ'האב מיך געפרעגט דעם גרויסן רעבן, יא, גרויסער רבי רב אשי, דער רבי טוט עס אן לשומרן, ואמר לי אין. און למעשה וחזיתיה לדעתיה, יא רב הונא האט גוט געקענט רב אשי, און ער האט גוט ער האט פארשטאנען אז עס איז גארנישט ס'איז נישט אמת, וחזיתיה לדעתיה לאו לשומרן איבעיא. עס איז נישט געווען לשומרן. נאר קסבר הלכה ואין מורין כן. און דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע הלכה. פשט איז רב הונא האט געזען רב אשי אנטון תפילין ביינאכט. יעצט צו אנטון אדער גיין איז א גרויסע באלאגאן. לאמיר זאגן ווי די ריף ווייל ס'איז easier צו digest ן. און דאס איז אז רב הונא האט געזען רב אשי טראגן תפילין ביינאכט. שפעט ביינאכט. האט אים געזען גיין תפילין ביינאכט. האט אים געפרעגט דער רבי טוט צו לשומרן? זאגט ער יא לשומרן. כאילו לשומרן. יא. נאר רב הונא האט פארשטאנען רב אשי גייט נישט לשומרן. און וואס איז ער געגאנגען ביינאכט? ווייל קסבר אזוי. קסבר לילה זמן תפילין. פשט רב אשי האט דא גע'פסק'נט, ס'איז consistent מיט רבה בר רב הונא, די חכמים, רבי יעקב, רבי עקיבא, אז לילה איז יא זמן תפילין. נאר וואס? נאר ס'אסור צו נאר ס'אסור צו גיין תפילין ביינאכט, גזירה שמא ישן בהם. איז איז הלכה ואין מורין כן. אז הלכה ואין מורין כן מיינט אז לעולם די הלכה איז אז לילה איז יא זמן תפילין, אבער מ'זאגט עס נישט פאר די עולם פאר די עולם ווען מ'קומט פרעגן. פארוואס? ווייל מ'האט מורא אז אז מענטשן וועלן מיינען אז מ'מעג גיין תפילין ביינאכט, און לעולם איז א גזירת חכמים אז מ'טאר נישט ווייל מ'האט מורא שמא יפיח בהם, אדער שמא ישן בהם. און וועגן דעם איז הלכה ואין מורין כן. אבער פאר א תלמיד חכם איז וואס וואס גייט נזהר זיין איז ער קען גיין תפילין ביינאכט. איז די מחלוקת רשי און די ריף דא איז צו מען מעג אנטון תפילין ביינאכט אדער מען מעג נאר בלייבן מיט דעם. so די הלכה איז די פוסקים איז אז מען מעג בלייבן מיט דעם. יעצט again מען טאר עס נישט טון בפני עם הארצים וועגן איז הלכה ואין מורין כן. אבער אבער איינער וואס גייט תפילין פארן שקיעה איינער וואס האט אנגעטון תפילין פארן שקיעה איז לכאורה איז אין מורין כן מען טאר עס נישט זאגן הויך. אבער מעג גיין תפילין אריין אין די נאכט אריין. מען דארף נישט אויסטון תפילין ביינאכט. וואס? מען רעדט נישט פון די שומרים. מען רעדט נישט פון די שומרים און היינט זעה איך נישט ווי פיל שומרים וויפיל ס'וועט זיך אונטערקומען די שומרים. יא? מען רעדט אמאל אונטערוועגנס האסט געדארפט קומען און גיין. איך זעה נישט ווי מצוי היינט לשומרם. נעבעך די אידן אין אוישוויץ, דארט איז געווען א גרויסע שאלה, עס האט זיך אסאך געטון וועגן די שאלה. שבעת ממכים רעדט דערפון, ער רעדט אויך דערפון, ווייצענער רב רעדט דערפון, אז דעמאלטס פאר די אידן זענען געווען אין לאגער, זיי האבן געהאט תפילין, זיי האבן געוואלט אנטון תפילין פארטאגס, פאר זיי זענען ארויסגעגאנגען. איז א גאנצע שאלה צו מען מעג אנטון תפילין. יעצט אויב מען האלט לילה זמן תפילין, וואס אונז פסק'נען לילה איז יא זמן תפילין, מן התורה, נאר מדרבנן טאר מען נישט לייגן קיין תפילין, עס קען זיין דארט וועט מען מעגן מתיר זיין אידן אפילו קעגן די גזירת חכמים, קען מען מתיר זיין, אזוי ווי דו זעסט דא אז עס איז הלכה ואין מורין כן, עס קען זיין דארט איז דא א שטארקע מקום מיקל צו זיין פאר אידן צו מאכן אנטון תפילין אפשר אפילו מאכן א ברכה אויך ווען עס איז נאך געהעריג נאכט. כ'דענק ווייצענער רב האט א תשובה, כ'דענק נישט וואס ער זאגט אבער ער האט א גאנצע תשובה וועגן דעם. און על כל פנים איז הלכה ואין מורין כן. און יא, לאמיר גיין ווייטער נאך א קליינע גמרא, אמר רב הונא, אמר רבה בר רב הונא, חייב אדם למשש תפילין בכל שעה. א מענטש דארף אייביג משש זיין תפילין, ער דארף אייביג געדענקן אז ער האט תפילין, וועגן דעם דארף מען ממשמש זיין. קל וחומר מציץ, מה ציץ שאין בידו אזכרה אחת אומרת תורה והיה המצחו תמיד, וואס מיינט והיה המצחו תמיד? זאל אייביג געדענקן שלא תסיח דעתו מעוני, תפילין שיש בזכרות הרבה על אחת כמה וכמה, איז תפילין דארף מען זיכער געדענקן מען גייט צו טאר נישט מסיח דעת זיין. וואס מיינט היסח הדעת? רוב ראשונים האלטן אז היסח הדעת מיינט צחוק וקלות ראש. ס'מיינט נישט אז א גאנצע צייט ווען דו גייסט תפילין דארפסטו טראכטן אז דו האסט תפילין. ס'מיינט אז דו דארפסט גענוג געדענקן אז דו האסט תפילין אז דו זאלסט דיך נישט אויפפירן אויף דעם כאילו דו האסט נישט קיין תפילין. וואס מיינט צחוק וקלות ראש? צחוק וקלות ראש מיינט אז דו זיצט מיט די פיס ארויף כאילו דו האסט נישט קיין תפילין. יא, דו מאכסט, מאכט, קלות ראש מיינט נישט jokes, וואס מיינט קלות ראש מיינט, ס'איז א attitude, יא, ס'איז א attitude, יא יעדער פארשטייט אז, לאמיר זאגן, גיין א bathing suit, יא, גיין א bathing suit און גיין א suit מיט א tie איז אן גארנישט אנדערש, איז קובע צוויי אנדערע moods אין א מענטש, יא, ס'איז א אנדערע mood, דאס איז א mood פון קלות ראש, ס'איז נישט שלעכט necessarily, יא, ס'איז נישט א שלעכט, מ'זיצט ביי די pool מיט א bathing suit, ס'איז נישט קיין שלעכטע attitude, יעדע זאך האט זיין פלאץ, ווען דו גייסט טביל'ן זאלסטו האבן א געוויסע כובד ראש, יעצט ס'מיינט נישט אז דו דארפסט טראכטן פון די תפילין א גאנצע צייט, דו מוזט נישט, ס'איז נישט נאר, זיכער ווען דו דאווענסט זאלסטו טראכטן פון דאווענען, ווען דו לערנסט זאלסטו טראכטן פון לערנען, אבער אן דעם, יא לכאורה קענסטו גיין אין די ביזנעס, טראגן תפילין, ווי א ערליכע איד, און טון וואס דו דארפסט טון, יא, פיין, פארקערט, ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה צו גיין תפילין א גאנצן טאג, וועגן דעם לכאורה, יא, בשעת'ן ארבעטן, בשעת דאס, די גאונים שטייט שוין אז ווען מען האנדלט מיט גוים האבן זיי נישט געוואלט גיין תפילין, ווייל מען האט געהאנדלט מיט גוים, מען האט גערעדט מיט גוים, און די גוים האבן, די גוים זענען תמים, דאס איז א אנדערע מעשה. אבער בעצם, איינער וואס קען גיין תפילין, פארקערט, דאס די מצוה פון תפילין איז, צו גיין תפילין א גאנצן טאג, און ס'זאל דערמאנען א מענטש, יחוד השם, קבלת עול שמים, קבלת עול מצוות, יציאת מצרים, די אלע ענינים וואס תפילין לערנט אויס א מענטש, ער דארף נישט טראכטן דערפון א גאנצן טאג, אבער יעדע מינוט ער זעט עס, איז ער דאס, פארקערט, אפשר וואלט עס געווען אביסל א שמירה, א מענטש זיצט אין א אפיס, איז דא כל מיני נסיונות זיך גיין טובל'ן, איך בין נישט קיין פוסק, איך זאג נישט מענטשן וואס צו טון, אבער עס איז בעצם טבע פון א מענטש א געוויסע, א געוויסע ערנסטקייט, און א געוויסע, יא, בעצם א איד, די צורה פון א איד איז אז ווען איך טראכט פון א איד, יא, ווען איך טראכט פון א איד טראכט איך פון א איד מיט א ריזיגע טלית קטן, מיט תכלת בציציתו, מיט תפילין בראשו און אקערט א פעלד אין ארץ ישראל. אזוי טראכט איך פון א איד. אזוי דארף א איד אויסזען. יא, בעצם אזוי קומט א איד אויסצוזען. meaning די איד וואס די תורה רעדט פון. אז ער דארף, יא, דאס איז בעצם די, די, די דאס. again, נישט, אונז זעמיר נישט אלע דארט, אונז זעמיר נישט דאס, אבער דאס איז די, ס'קומט אזוי, ס'קומט נישט, תפילין קומט נישט אין בית מדרש, דער אבן עזרא זאגט אין די פרשה פון ציצית, אז מענטשן, מען טראגט ציצית בשעת'ן דאווענען, זאגט דער אבן עזרא, אפשר בשעת'ן דאווענען דארף מען גיין ווייניגער די ציצית, די ציצית דארף מען גיין בשעת'ן ארבעטן, יא, בשעת דו ביסט אין די גאס, דעמאלטס, דעמאלטס דארף מען געדענקען, right? אין בית מדרש בשעת'ן דאווענען, יחוד השם איז גאנץ בסדר, שאלה איז דיין יחוד השם און קבלת עול מלכות שמים האסטו אויך אין די ארבעט, אבער על כל פנים, שחוק בקלות ראש טאר מען נישט. פארקערט, די תפילין דארף קובע זיין א מענטש אז ער האט אלע אזכרות און מען דארף טאר זיך נישט פארלירן. שחוק בקלות ראש. כמובן טאר נישט מסיח דעת זיין, און מיר גייען מיר דא בלייבן היינט, ושלום.